地味だな。奈良は、結構前かな。もう仕事があったじゃん。これでもほら、高円寺見せてもらったのは、もう1億5千だね。1億5千だか4千だかですね。まあ、あれがでも今まででも相当、でも、数千は楽にある、ね。あ、数千はある。今までだけでも相当数あるよね。まあ、あるね。まあ、いずれにしても、美術館クラスのものだよね。こんにちは。お疲れ様です。こんにちは。さらく大賞を始めぐらいまで。This is Fujita Kiyoshi, their client. He runs the Fujita Art Museum, home to 9 Japanese national treasures. This is advisor Sen Sooku, successor to the Mushakkoji Senke School of Japanese Tea Ceremony.じゃあちょっと花入れの方から。The job concerns an artifact that has been slumbering in the museum storehouse. はい、ね。素晴らしいですね。展覧会で展示するっていうのもなかなか今まで難しくて、ほとんど出たことがないです。本当色も肌も素晴らしいですね。ねえ、だからこうなるとやっぱりね、傷がちょっとやっぱ惜しまれますよね。そうですね。This celadon flower vase was created around 800 years ago in China. ここに京都毘沙門堂重器銅品なりと書いてあるんですけど、毘沙門堂重器っていうのは今国宝になっている。キヌタ星人の、まあ、花入れで王様と言われる男性という名の花入れがあって、一応それとまあ同手だということがここにまあ書いてあって、まあ連れは国宝っていうことですよね、言うなれば。ね、傷がないような状態に直せると、作品としてはベストなのかな。そうですね。Undamaged, it would rub shoulders with a national treasure.これしかし箱に鳳凰耳となってますけど、耳の形がちょっと変わってますよね。鳳凰じゃないですもんね。じゃないですよね。あまり他に見たことないよ。The phoenix is conspicuously missing from the vase. They're tasked with one other work.こちらはね、ね、袋もいい袋ですし。悪くなければ、まあ、世の中にあると、手屋のちゃんの5本の指に入るちゃうんでしょうね、これはね。In the realm of Japanese tea ceremony, Totoya Chawan tea bowls are revered. They were particularly beloved by Sendo Rikyu, who influenced Japanese tea ceremony.More than any other person. The name Totoya comes from that of a fish wholesaler, originally run by the tea master. Sen Sooku is a descendant of Sen no Rikyu himself.これがね、ポイントなんですよ。破れ茶碗と書いてあるんです。まあ割れ茶碗でもいいですけれども、まあこの茶碗はその割れた茶碗として伝わってきた歴史が相当長い。だからまあもちろんこの茶碗できれば直した方がいいんですが、ただこの茶碗自体が背負ってる歴史の中で割れ茶碗というか評価があるので、まあこのままこれを全部さっぱり綺麗にしてしまって果たしていいもんなのかどうか。そこは本当にバランスなのかなと思うんですよね。横を取って。そうだ。
Time for another look at the piece. The broken sections have been mended with gold, a process known as kintsugi. It's visual evidence that this piece has been passed down through the ages with care. The details also show traces of repair. The bottom was broken as well, its gaps filled in with lacquer. It's covered in old wounds. Back to the Totoya Chawan. Its broken fragments have been coated over with lacquer. The large golden kintsugi triangle leaps out. Fixing this will prove particularly challenging. First, the gold is scraped away. Mayuyama's son Yu has been doing this professionally for a decade. This removed material is a mixture of lacquer and stone powder used for filling in missing sections. ユウさんやってて跳ねる恐怖みたいなのあるんですか?ありますけど、このぐらいの範囲だったら、なんていうんですかね、取っていくとやっぱりこう下で隠れてる肌とか出てくるんで、そういうのを見てる間に終わってますね。 All of the gold has been removed. The piece is then submerged in a releasing agent to dissolve any remaining lacquer. 結構強い漆だと1週間経っても取れなかったりすることもあるぐらいなんで、一応1週間ぐらいはつけときますね。 A battle with the kintsugi triangle is underway. あ、なんかこれダメだ。ダメなやつだこれ。うん、行っちゃいそうだわ。これ良くないやつだわ。どうすっかな。そう、ここのね、強度がわからないんで、ここに負荷かけて、ここが外れちゃうと嫌なので。 Apply force carelessly and the tea bowl could end up in pieces once more. まあ、これ自体は黒いの硬いね。多分後で何回もやり直してると思うんですけど、それが多分なんか層みたいな感じになっちゃってるのかな。 The stubborn lacquer refuses to come off easily. やばいか、強度は全然落ちた。でもだいぶ弱いけど。あ、まあね。
Mayuyama's 40 years of experience gives him a practiced confidence. よくできた。見てる側の心臓が持たれる。もう大丈夫だね。Nothing of the original is left in the space where the triangle was. じゃあちょっと上げるから、うん、上げるぞ。はいはい。おお、外れてる外れてる。どっちがどっちについてかかんないけど。写真見ないと分かんないな。もう明らかにもう色が違うもん、全然ね。断面、粘土のね、生地の幅がもう全く違う。こっちはもう円だし。うん、これは薄いしね。もう明らかに呼び継ぎだ。This section should have a phoenix head, but instead uses fragments from another piece of Celadon pottery. Determining how to best repair areas where no original material exists can pose a challenge. 外してみないと、このやっぱ断面の状態を見ないと何とも言えないんで、ああやって組み上がったものでその判断するっていうのはすごく難しくて、この割れ口にはやっぱりこう漆のまだ細かい付着物がだいぶ残っちゃってるから、それがまあどれぐらい綺麗になるかによって仕上がりが全然違ってくるので、 Black specks remain on the break points. Parts of the lacquer used to join the piece refuse to dissolve.It will have to be scraped out speck by speck. 焼き物の修復っていうのはその透明度の表現との戦いみたいなところがあって、焼き物ってもう本当に透明度が高いもので、透かすと本当に光が透けてくるものがほとんどなので、それをどうやって再現していくかっていうか自然に見せるかっていうのが本当に大事だなっていうのは。After 2 weeks of work, the specks have been removed entirely.The normally concealed cross section is laid bare. White porcelain is covered with thick blue glaze to complete the uniquely transparent beauty of Celadon. お邪魔します。はい、しておりました。In August, the client's visit to consult about the restoration process. はい、やはりこの耳のところが呼び継ぎという形でですね、まあ、やはりね、方耳だと思いますんで、耳の部分は作らなくてはいけないとは思うんですけども、まあ、箱にもね、方耳と書いてありますし、そうですね、方がついてるのが正しい姿ではそうですね、そこはやっぱり本来のオリジナルの状態を尊重すべきかとは思います、そうですね、そうですね、
じゃあ一応、うん、雰囲気バランス的にはこの男性をそうですね、ある程度イメージしながら作らせていただくっていう形ですね。そうですね。まあやっぱ代表作に習うのが一番ここはいいんじゃないかと思いますけどね。For the missing details, they gain inspiration from a national treasure.金がなくなってイメージ的には、うん、ちょっと落ち着きましたね。そうですね、はい、うん、だいぶ印象違いますもんね。違いますね。どっちにしろあの金はちょっとうるさいかなと思いますの で、うん、そうですね、これ黒にしちゃうのもやっぱちょっと面積大きいですよね。うん、目立ちますよね、目立ちますね、うん、あとまた金に戻すわけにもいかんでしょうしね、うん、そう考えると、まあ、ここをやっぱりこう、もう、はめて、通りの形にして、うんうん、だからこのパーツがあったみたいな。うん。そうですね。まずは一旦同じ。そうですね。まあ、ちょっと、深いところはちょっとあるんですけど。まあ、色を合わせて、ですかね。After some discussion, they decide to recreate the piece to blend in with its surroundings.裏貼ってないの？裏貼って。裏借りでもするか。これさ、うん、ここニュー入ってるじゃない、うん。それずれてんのかね。違う違う、これ先に消さないとダメだね。こうひびが来てるんですよ。これを先に消しとかないと、くっつけた後だと消えなくなっちゃう。Not even the tiniest of cracks escaped Mayuyama's repairs. To treat them, he uses a clear resin that hardens over time. これ結構ミスると終わりなんで。He carefully warms the fragment. もう消えた。It's a feat only the god hand could muster.乳の場合はやはり隙間がほとんどないので必ず少し加熱してやらないと吸い込まない。 The transparent resin is pulled into the cracks, seemingly erasing them entirely. すごいな、全く分かんないですね、これ。うん、これはもう僕らでもあとどう消したか分かんなくなっちゃうんで。Now, the fragments are assembled. 指でやると段差っていうのもすごく敏感に感じるので、本当にこうピタッとくっついてるかとか、そういうのは指の感覚から伝わってくるものがあるんで。まあ父の時代からですね、こういう方法でやっていますので。The technique was pioneered by Mayuyama's father, Manji. Originally a lacquer specialist, he incorporated the unique methods into restoration. 金継ぎなんかはね、漆でしたりするんで、そういうのをこう見てて、父はこれがもし分かんなく治ればいいなというふうに思ったみたいですね。やっぱり仕事は、まあ業界の方からも名人って言われてましたから、で、まあ自分でその材料も含めて、自分で開拓してきたという。But in the post-war period, Mayuyama's father's skills remained largely a secret.あまり存在を知られてはいけないというか、完全にというと変なんですけども、まあかなり影の部分が
多くて、直したのをあんまり言わないでこう売り買いされてたものっていうのもあったりした時代なので、美術館にこう飾られてるものの中にはその父が修復したもの、まあ、その当時でもあったと思うんですけども、当然そのまあこれは修復しましたという形で並んでるわけではないので、まあ来てそれをご覧になるお客様っていうのはまあ傷がないと思ってご覧になられてる方も多いと。だから僕が仕事始めたぐらいから少しそのまあ世の中に知っていただけるような形になり始めたかな。After graduating from college, Mayuyama studied under his father and eventually surpassed his skill. The core of his work is tomonaoshi. Unlike kintsugi, it seeks to fix objects in a way that they appear new. Even objects shattered into pieces can be fully restored. It requires skill of an unrivaled level. The base is prepared first by Mayuyama's son. これも砂が擦れてる音ですね。天然の岩絵の具が元なので、この間で何種類ぐらい、ここで全部って140、50ぐらいは多分ある。番手が結構数があるんで、これ全く同じ石から作った顔料ですけど、要は粗さによって全然色味が違うんで、こことかもう全部同じ、ほぼ同じ色なんですけど。Mayuyama showed us the traditional materials he uses.これは父の代から使ってたやつで、かなり古いんですけども、70年ぐらいはおそらく経ってるんじゃないかなと思うんですけど、こういうのをそのお茶碗の味をつけるのに使ったりしてますね。で、まあこれは埴輪と書いてあるんですけど、これはまあ埴輪の陶片というか破片を粉にしたものなんですけど、埴輪が来た時にはこれを材料として使うっていう、まあ、縄文の土器なんかも修復に来る時はあるんですけど、その当時の土を使えるのが一番いいだろうと、そういう形で、まあ、材料は探してます。 Once the base is complete, color is then appliedHashoku ぐらいはちょっと作らないとダメかな。これ必ず青が来る。そうですね、この色は結構焼き物には若干この色の系統が混じってる場合が多い。 One of the techniques that earned Mayuyama the moniker of God Hand was his intense attention to color matching.
ヘラ目っていうかろくろ目が入ってるんで、ちょっとこれでベースを打ってやって。He recreates the indentations made by hand in the wave pattern.But his true mastery is shown in the next step. He uses a pin to add tiny indentations. こんなくらいかな。ちょっとわからない世界になってきました。The missing triangle section has now been replaced. ちょっと、なんか今は。一粒二粒かな。さっきより言う。ああ。うん。もうちょっと。もういいんじゃねえの？もうちょっと。やってると大変なことになっちゃうんだよ。大体。よくあるパターン。よくあるパターンね。Bowling is a pastime that Mayuyama has enjoyed for over four decades. Byodoin すごく好きだったんで、その小さい頃ね、割り箸とか、まあ、ボール紙を使って、まあ、お寺を自分で作ると、そういうのを結構家でやってるのが好きな子供だったんで、そうすると、まあ、父がその彫ったバルサの仏像に金箔を貼ってくれたりとかしてね、そんなことをして、父も別に僕に告げということは言っては全然なかったんですけども、割と最初の頃からですかね、嫌だって思ったことほとんどないので、まあ、本当に何時間でも同じ作業をしてられるっていうか。どうやった仕事ってどういうもん？そうですね、まあ、兵馬俑を、やっぱりちょっと作業量的にとても難しかったので、兵馬俑は断ってたことがありましたね。ミイラ来たろ、ミイラ。あ、ミイラね。ミイラとシーラカンス来たろ。ミイラを前頼まれたこともあったんですけど、ミイラはお断りしましたね、確かに。それなんでですか。どうなんじゃ。呪われちゃうからだろう。まあ、確かに。
The tea bowl is nearly finished.仕事って手間をかければかけるほどやっぱり良くなるものなんですよね。で、手間を省くと絶対ダメなことは分かってるので、だからもう本当に自分の理想の 90% までできたものをその 91%、92% にするために2倍、3倍の時間をかけても構わないっていう形でやらないとなかなかうまくいかないですね。はい、以上です、これは。はい。At last, the Totoya Chawan tea bowl has been restored. The triangular piece with obvious kintsugi and the rim of the bowl have changed entirely. Recreating these from scratch makes it appear as if the pieces had always been present.Mayuyama has a strict policy when it comes to restoration. Some years later,鑑賞するのに極めて気にならなく分かりにくく修復する必要っていうのは何かのためになるのかなというふうに思いますね。Yu sets about restoring the shape of the phoenix. Oh. 全然変わりますね。そうだからやっぱりここはないと。ほら、急に良くなったの？あ、でもそれで形になると雰囲気良くなるね。そうじゃん。だからやっぱりさ、これないとおかしいんで、どう考えても。いいよこれ、うん。かっこよくなるよ。かっこよくなるね。うん。He makes the base of the relief from plaster. Ah! 今の止めてください。カメラ止めてください。これやばい。折れちゃった。迷惑かけてないよ。どうしようかな。ちょっと。これも折れたら大惨事だな。外寸がさ、どうなんだろうな。だからもうこれ一回り以上こっち外側落とさないとダメだと思うけど、2ミリぐらいは少なく、もっとだな、3ミリとか4ミリとか。だからそれ分かっちゃう。でもだ、こんなものは尺も承知でバカ、うん、だからどうやってやりたいのだって、やりたいようにやればいいやん。だからもう終わった後に。全力はつけられない。全力削りだよ、だから。あれ、これ以上。だって外見にしたってやっぱりでかいもん、これじゃあ。これさ、いったらでかいんだよ。一応取れます。一応取れます。あ、食べたからしょうがないもんね。うん、冷たいの、うん、こんなさ、こっちがここよりさ、こっちの方が入ってるじゃない。これよりこっちが出てるじゃないでしょ。入ってる、入ってる、入っ
ってねえよ。明らかにここ絶対出ると思うよ、俺は。やったら。なしでいいんじゃん、これ。うん、どこまでやれ。見てろ、見てろ、見てろ。そしたら。ここから見てる。良きとこでストップって言え。うん、もっと。あ、もうまた折れるよ。もう。あ、ほら見ろ。しょうがないじゃんだ。そんなのよく行くな。え？そんなのよく行くな。これどうしようかな。俺が最初から言ってる通りやればよ。嫌なんだよ、それが。だから、そしたら自分で考えなさいよ。どうしようかな。骨は君の分担なんだから。これ、一回。お昼、俺だけ食えない。やっぱり、その、親子ってやり方が違うってことですか？そうですね。まあ、自分でやっててもこのものにはこの方法、このものにはこの方法みたいな感じがあって、僕自体が父から、まあ、あんまりああしろこうしろと言われて技術を習得した感じは自分の中ではあんまりないんですね。だから特に言うにもこうしろああしろっていうのは大きく、まあ、違ってればこうしろああしろって言いますけども、あまりその言わないですね。わかるでしょ、ここ難しいの、すごく。だから最初から分かってるから言ってんじゃん、やるって言うから。せっかくなんだからやっといたらいいじゃん。あ、だいぶ合ってんじゃないの、これで。いや、結構ホーミーっぽくはなってると思うよ、言われながら。こんなもんにしとけないです。今度、まあ、もうちょっと多分いけるよ、でも、まあ、もうちょっと、まあ、あと0コンマ1ミリもいけないだろう。1ミリぐらいいけんじゃない。右のさ、こう向かって右のさ、うん、その穴をもうちょっとさ小さくすればいいんだよ。 Although he intends to let his son find the answers, Mayuyama can't help but assist a little. まあ、いつでも頼んでいいからね。もう俺は待機してんだから、ずっと。楽しみに待機してる。すぐそっちに立って取れないでしょ。The celadon vase is ready for the last stage. Now comes the hardest part, the face of the phoenix.Mayuyama alternates with a pen and chisel as he sculpts the details. The eyes are the final touch.ちょっと小さいかな、おい。小さいかな、目。バンゼもほとんど見えない。そうだよな。あ、やっぱこれぐらいしとくか、うん。これでいいな。うん、あ、ぽいぽい。ぽい。このぐらいぽいな。ぽいぽい。これでドロッとかければいいでしょ。うん。うん、ぐらいで。うん。結構調子だ。ここだけはちょっと失敗できないですね。He prepares the celadon glaze. The color is perfect. この色作るのに何色を使ったんですか？まあ、色は、まあ、これだけですね。若干赤みがあるんで、このオレンジっぽいものと、
あとはちょっと暗さを出すのにこの焦げ茶に近いものと、あのグレー系のちょっと粒子があるものと。Mayuyama even goes as far as recreating the transparency of the celadon. これがね、あの私の父の代から使ってるもので、中に空気が入ってるあの粒子なので、これあのこうやってまあ粉みたいに見えると思うんですけど、全部これ浮いてるのが。 This special powder with bubbles sealed inside ought to recreate the consistency of the glaze.下から透けてくる感が大事なんで。まあこんなもんですね。うん。The completed works are delivered to the eagerly waiting clients. The successor of the Senkei School is especially looking forward to them. First, they look at the Totoya Chawan tea bowl. Oh, なるほど。これはあの別のトテヤを一個粉砕したわけじゃないですよ。なんかやっとこの茶碗として向き合えるっていう感じですかね。そうですね。なんか初めて魅力のある茶碗になりましたよね。いや、そうですね。触ってても全然違和感ないですよ。全然違和感ないですよ。分かんないんです。ようやくこれで生きた茶碗になったんじゃないかなというふうに思いますけどね。As for the celadon flower vase. いや、びっくりでしょ。花入れ、あんな絵もありました。ああ。いや、堂々として、できた当時はこうだったんですよね。すごいな。The Phoenix rises again. The glimmering, semi-translucent surface is unmistakable. The vase and chawan bowl, hallowed staples of the tea ceremony, have been revived by Mayuyama's artistry.To celebrate their completion, the descendant of the tea master, Senno Rikyu, serves tea. They savor it in the Totoya bowl.
がでしょうか。最高です。わかります。僕ら預かるものっていうのは非常にやっぱり貴重なものだったり歴史があるものだったりするので、それはもうあくまでもそのたまたま今僕らが今手にしてるけども、それは僕らの時代でもちろん終わらせてしまってはいけないもので、必ずその後世に伝えていかなきゃいけない。そうやって今見てるものもその何百年も千年もこう伝わってきてるわけだから。